thangrana. Nongni gari phai tongphai khe do. Aswk somoi ta kha. FIR khaimani yagulo bwswk naimwthang na tongo, bwswk jora action nana, bwswk abo. Impartial, no officer, outside of area, outside of area, no. Middle borok bang, kok na. Borok sao, bwrwi, aswk aggressive, borok onek dol nari kani. Oh, local public. Do. Onek dol nari ka borok, kono sao, bwrwi, kok hamya sao. I, du, du, taro, kolor rok khai nang, bo tai bo borok nari man nang, public, obviously public rok khai ka. O bo ignore man jang jai, o bo niji banji na banji mana. Private parts rogo touch khaijak. Boni buthumui bujakha, ang bagwi bo yoknani bagwi se ma. Acha, wngkha na. Abo bongni allegation na khai, abo bongni allegation na khai. Ang mani kai, bo side ni ko, ko joto agree, abo team bai sound ko. Self no defend khe bagwi boni khona kisa kang obo mani. Kintu oro kaisa kok tongo. Police proshashan tamoni bagwi tong, abo ang nono blame khaimaya, ba ani department no blame khaimaya. Bahai khlaiwi jodio oro 1 kilometer kaiya se je, 6 tarik incident wngma bai PS ni distance. 1 kilometer kaiya. Nini office bai 1 kilometer kaiya ei je, acha kawi phan mano 1 kilometer. Aboni besi wngna kwrwi. Even o jaga o police on duty bo tongo. Ani kok bai kok. Hinkhe emon tamo chini madam to saka bwrwi no bahai khe nwng obo hai bazaro. Sadharon jaga ya, personal area ya. Chwng to thana thangkha, nini oro station se phaidi sao ta. Office in charge kwrwi la, office in charge kwrwi. Tamo nini oro phai twi nwng pathor ya kha. Nwng pathor ma si. Office in charge kwrwi. Bwrwi ba. Ang kono safety kwrwi. Nini area o ang safety kwrwi. Police pa hai. Both party phaina nangna o jaga o. Abo sai. Both party phaina nangna. Bwrwi je police statement rimani. Video bai simi ya, chwng Boni je chudu statement rimani aro to madam songmani social media, social media jug le je camera je video footage no nugwi nai, oro wanjwi Tipra phano wngnani chance wngwi tongo. Wng tongo already. Abo bagwi ma muthuk. Yes, yes. Jahate wanjwi ma nai, positive negative ma one check, one check, one check, one check. Chini borok no sabo la. Bwrwi no sungdi, bwrwi no sungdi, office kam bi, I myself don't know, I was in crime form. Just kaisa je victim no tubdi, kaisa je borokni chwla je tongnai bono thik khaidi, thangwi ani officer bo thangwi mano thana o. Case na case ridi, bono khailai, bono khailai. Je chwng. Bono kuthumwi bunai rokno chini tongwi borokno ma arrest ma khlai. Haiya khe chwng oro alada doroner thangnai. Ma chwng ma khainai. Karon media o nukma alada doroner phai. Nini ani hai phai. Kolok bai bara. Chwng bono thamokna nangnai. Definitely ma khainai abo. Ang bang chwng yang simo ni joto bo se bono. Adi ang tu borok yang sabuk na yang yang ang meeting ang ang sakale nono chwng dia ready. Chwng je nai chwng khainai nai ang je tongmani chwng. Kintu bo se missing tong hwnkhe chwng tamo khaina bo. Cherai bile. Kirima tongna. Basi sikla lachima tongo, kirima tongo. Abo bebak no, abo ma wansuk. Aboni bagwi no ang. Bini bayan khanan pore no. Bo hindi se engkai bo te. Omo to one side ni statement tabuk SDPO sir samani to. Je bo one side ni statement. Tabuk bwrwi ni pokhe bwrwi no bono statement nai nai di. Na, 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 na. Aboni bagwi no. Passenger, passenger se video tisanai. Omo ang video. Tama di. Madam. Nongni je thanani wala rokni duty khai tongnai traffic police ni tabuk oro swnamkha traffic. Hwnkhe borok bo to tong tongo. Tongo. Tei nongni o elaka bazar o se hwnkhe to borok bo to tongnai no gana gini. Acha, thik ase. Gana gini. Obo to bichar mana nangnai ne. Bo je drugs chao ba, na, obo drugs chao, abo background, obo CCTV down lab kori obo. Incident ni kok sai. Abo norok bo proof kwrwi. Bungklogo bo tamo khai tong khai. Tamo khai tong khai ya. Ang kok tei kaisa hwnkha hwnkhe bo chwng bini kok khnai naikha. Borok bo thik no tongo, borok tinjona no kalaijak. Kalaijak hwnkhe borok thangmani mane bo Tata Magic red color ni, o gari bai borok bwskang lai kha, bo waisa sak, bo waisa swkang, bo waisa ukulok lai tongkha, overtake wnglai. Hwnkhe borokno butainani. Kumarghat SDPO habano ma phaikha kisa sai khwnagwi. Ao belai kheno uanama sisa tei kha nangmani bagwino chwng TWF wngwi nai chwng ma phailaikha Kumarghat o SDPO ni oro, bumung hwnkhe Komol Debbarma no belai na, Komol Debbarma. Bini oro phaiwi nai chwng, oro chwng victim bai bo malaikha, o miyani 6 tarikh ni gotna. Obo hwnkha hwnkhe Mega Debbarma, Mega Tripura. Bo oro o Kumarghat o je thangwi je incident wngmani jaga, aro o bujakmani no twi nai chwng tini oro phai malai lai phaikha. Victim bai malaikha, malai nai bini boyan khanai naikha. Bini boyan khanamani je social media o baksa samani abo bai ba miliya wngwi tong baksa. Obo hwnkha hwnkhe borok puila hwnkha hwnkhe bo auto driver, auto Magic, auto Magic, abo red color ni. Bo borok bai scooty bai, scooty no borok overtake khai nai a auto Magic rok thangkha. Thangmani pore hwnkha hwnkhe borok bo waisa laikha, bo amati wnglai tonglaikha. Er pore hwnkha hwnkhe tebsi omo lai lai borok, lai lai nai bongni scooty no thutaina nai kwlang thangkha. Thutaina nai kwlang thangkha hwnkha hwnkhe borokno taisa jolijagwi nai, borokno taisa borokno kasuwi nai, omo hai bwthak rikha. Bwthak rwlaimani pore borok aro kok banglaikha. Kok bangmani pore khe tamkha wanjwi, chwng to nukno tongo jotono social media o, wanjwi rok thangwi nai bono bukha. Omo hai khe buma rok chwng nukha, abo buma to kubui gotna. Hwnkhe tabuk baksa baksa tini oro bo phai thana o khnakha. Bobo idok khitaro hwnwi nai hwnkhe bo samani hwnkha hwnkhe tini Mega samani hwnkha hwnkhe, "Ao, ang it ma romkha." Tamo hwnkhe ang bo ang banchina bagwi ang it ma twikha. Ang it twimani pore se borok kharbai se, emonki bini sak rogo yak rikha, aborok sakha, bo abo banchinani bagwino bo it rok ma twi, it ma khosakha, it khosomani pore hwnkha hwnkhe borok hakchalo thangbai kha hinwi samani. O belai khe uanama sisa tei o chini Tripura raijo rogo omo hai nukglak hinwi uansukmani, kintu Tripura raijo omo hai khe nukmani belai khe uanao hai se. Tini chwng sanani thangkha hwnkhe obo je BJP, BJP sorkar, BJP ni sorkar o safety manani himani je beti bachao beti porao hin samani. Obo bebak no ulta hai se. Chwng nukha oro o chini je Tiprasa rok omono uansugwi tonglaikha tabuk je o yang phasingno chini oro Biswajit Debbarma je misirung kuthumtwi kuthumwi bujakmani. Hingke teibo nukha chini Tiprasa rok omono uansukha je oro o TSR khoroknwi jara silai romwi tongnai borok porjonto khoroknwi tham tham khe guli kogwi bujakha. Kogwi butharjakha, je Jamatia, ang bung si pok tongkha. Mark rok guli kogwi butharjakmani. Abono twi borok rok tabuk analyze khai tongo. Aphuru bo kogwi bujakha, butharjakha. Tabuk bo oro bo Biswajit misrung kuthum twi butharjakha, on duty ni bini dress chumjago. Tabuk bo bwrwi omo hai khe sikli bwrwi. Omo hai khe bazaro tikhlaiwi nai, bazaro do o auto driver se bai se kok banglai hwnkha, obono pai mankha mung ain tongo, aino yaphai rohodi. Kintu bono aro o tam khaikha bazarni je wanjwi rok thangkhe omo hai khe bumani no social media rok joto nukjak, tabuk bo joto borok rok no kha nanglaijak omo hai wngwi tongkha. Chwng obono poriskar khe sakha, chwng SDPO no sakha, nwng obo action ma nahanai, action jodi nahaya hwnkha hwnkhe obo aswk bai bwthaklak, chwng oro sudu phaiwi kok sai thangko, kintu o thana bangchur wngnani thangwi tongo. Jodi borok action nahaya khai, culprit no jodi arrest khlaiya hwnkha hwnkhe oro bangchur wngnani thang tongo. Chini Sunday o chini TWF ni chini meeting tongo, monthly meeting. O monthly meeting o chwng press meet khlainai. Press meet khaiwi aphuru chwng bahai kora batta chwng kwrwi man, bahai khe chwng action nahanani aphuru no siddhanto naharinai. Chwng aphuru press meet bo press rokno ringnai, chwng aphuru press meet khlainai. Tini omo hai khe tini chini bwrwi rokni, bwrwini boyan khnawi nai, chini oro o je victim oro phai borok wngkha thana o FIR khlaikha. SDPO ni bwkhak tei bo bahai response tongman? SDPO ni bwkhak tei to bo to one side khnagra kha puila. Puila bo one side khnakha, khnawi nai pho pho hinwi sakha. Hwnkhe pho hwnkhe to chwng buji paikha bo one side khnao. Bo megani hoite, bwrwini hoite boyan khnayako. Hwnkhe nwng to bwrwini boyan khnayako, nwng pho hinwi se sama ba, bwrwini boyan bo nwng khnanai nangnai. Hwnkhe chwng bo jeta chwng boyan khnamani, abono chwng sai khnarikha. Hwnkhe tabuk bai 6 tarikh ni gothona hwnkhe tini prai Tini to 8 tarikh choli tongo. Hwnkhe tabuk 24 ghonta bai se jodi obo hai incident rok wngwi tongkha hwnkhe, norok tamo uansuk police ni oro durbolota to tong? Durbolota no nukjagwi tongo. Hwnkhe borok khlainai hinsa tabuk do naiya na, chwng phai thangkha jehetu. Jora rok khai rijak da? Jora rok to sajak ya, doti doti no hinwi saka. Doti ma khlainai, chwngbo bini phone number akorok twlangjak no. Doti chwngbo jogajog khai no khobor nahara no. Jodi khlaiya hwnkha hwnkhe chwng abo to action hanai no. 10 tarikh ni bisingo? 10 tarikh ni bisingo chwng tam khobor man naigra na. 10 tarikh ni bisingo khobor maya hwnkhe chwng 10 tarikh to chini meeting tongo no. O 10 tarikh o sai mannai. Tini se FIR bo khlai hwnkhe bo o FIR no naisigwi bo bwtwi samung khai abo chwng ma naigra nai, jora ma rigra nai. Madam, kaisa sumung, je tini to SDPO sir to sao hwngo je one side ni se khnako hwnka khe je a dino chwng on spot camera o chwng nugwi mankha khoroknwi je naimwthang police rok bo tongwi tongo o jaga o. Borokno le sida swngjak khana? Au, traffic tongo, hwnkhe borokno, borok khoroknwi o public gilama phaijak ba pailiya na hinwi sao. Borok agu maliya na hinwi nai. Hwnkhe aboni je, jeta bongni aini je tongmani, aini asroyo borokno tamni hai man abo nainai. Abo bo saka, chwng abo bo khocha laikha. Jara aro traffic khoroknwi tongmani, abo bo action nahanani. Sana thangkha hwnkhe oro je phai khna phaimani SDPO ni khuktwi, police proshashon onek durbol, je borok naisok tongkha je FIR buphuru ong phainai, abono simi borok khujnai tongsio. Kintu othocho police proshashon ni je traffic on duty bwskango je wng tongmani borok taksano borok jawab naya khu. Chwng phai khna phaikha, SDPO ni bwkha bohot kosto wngjak. Tamkhai uansukna thangkha hwnkhe chwng aisa ang bwrwi wngwi se tabuk oro phaimani, chwng bwrwi oro area o joto bwrwi rok kunu safety kwrwi abo kokno ma salaimani. Aboni bagwi chwng uanama swngsa kok bahai himale je phai nai phaikha swng phaimani SDPO bo sao mane je traffic borok pailiya na.